Isa noqu vanua ko Viti, noqu vanua domoni, sa lasa kina na yaloqu. Isa na noqu yanuyanu, vakaciri loloma vei au, na dui roka ni senikau. Viti na kemu itukutuku, sa vakadreta na lomaqu. Ia ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, ka vaka kina vei kemuni na luveda, ka ni dau sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo na Pama na Viti, ena kena mai rogoci tiko na domo ni kai yanuyanu. Ka nuitaka ni toso vinaka tiko na bula kei na qaravi tavi. Dina ga ni bolei tiko na noda bula ena veisiga ena vuku ni vanua, na lotu kei na matanitu, ena mate na COVID-19, ka kuruseta tu na kena italanoa ena vuravura na gauna oqo. Ia sa koto na vakanuinui mai vua na domo ni kai yanuyanu ni na tomani tiko ga na veimasulaki ki vua na Tamada sa cecere sara, ena vuku ni nona loloma kei na nona veitaqomaki ki na noda bula. Ena noda porokaramu vinaka oqo, ena mai vulagi dokai tiko vei keda e dua na turaga ka kilai levu saka na nona gauna ni veiqaravi ena buturara ni veivakamarautaki mai na noda vanua lomani o Viti ena vica na yabaki sa oti. Vakatekivu na nona lewena taumada na mataivalu ni noda vanua lomani o Viti ena kena tabana ni bani se na Royal Fiji Military Forces Brass Band. Na italanoa ni RFMF Brass Band oya ni a tauyavutaki ena kena tekivu na matai ni valu levu. Ia, yacana taumada na Suva Town Band. Ia, na gauna sa mai tekivu tale kina se vakayacori kina na ikarua ni valu levu mai na Yatu Solomoni, qai mani mai cegu toka na nodratou veiqaravi na lewe ni bani ena gauna ya, ena vuku ni kena gadrevi na nodratou laki qaravi tavi ena ikarua ni valu levu mai na Yatu Solomoni. Ia, de daumaka me da sa da vakarorogo mada ki vua na noda vulagi dokai ena gauna vinaka oqo, me talanoataka vei keda na veika e sa lako curu mai ena nodra gauna ni veiqaravi. Vinaka vakalevu Mr Kelepi Abariga. Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na gone ko ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Na yacaqu ga Rabici Logavatu Vuikadavu. Au gone ni Lomanikoro, Rewa, kau sa yabaki 70 ka mani 6 na vula edai. Ia, vei keimami na lako curuma mai na yabaki 1970 vakacaca, na tabana ni veiqaravi na Fiji Military Forces Band, e dua na yaca keimami sa dau tekivu rogoca voli mai ena gauna ya. Au kerea ke rawa ni vakamacalataka mada na yabaki cava ni sa lewena kina na mataivalu, vakabibi na tabana ni bani. Au a curu mai ena mataivalu ena vula ko Maji 1970, mai vuli vakaivalu se basic training ka vula rua, ni bera niu ruku ki na regular force ena vula ko Me, meu lewe ni matabani ni mataivalu se Fiji Military Forces Band, ka se yacana tu ena gauna ni koloni. E 15 ga na yabaki na noqu lewena na matabani, ni bera niu kere vakacegu ena yabaki 1985, meu laki vuli ki na Brigham Young University mai Hawaii, me baleta tiko ga na tabana ni vakatagi. Laki yabaki rua ka lesu mai meu mai qasenivuli ni music ena LDS Technical College e Tamavua. Oya mai na 1988 ki na 1992. Na vula o Seviteba ni 1992, au sa kere vakacegu mai kina, ka ni se rukuma tu ga na yagoqu na dra ni bula vakamataivalu. Curu tale ki na mataivalu vaka Territorial Forces, ka gole sara ki na ikarua ni noqu TOD se Tour of Duty ki Lepanoni ena UNIFIL, United Nations and Interim Forces in Lebanon. Au a gole veitaravi ga mai na 1992 ki na 1993, ki na 1994, ki na 1995. Ni lesu ga mai, au kerea meu sa curu tale ena regular force, kau gadreva na tabana ni ovisa ni mataivalu se military police. E se sega ni dua na itutu e galala, kau sa mani vakacurumi tale ki na matabani ni mataivalu. Au mai lewena tale yani mai na 1996 ki na 2007, rauta ni 11 tale na yabaki. Au bau veiqaravi tale ga mai na MFO, Multinational Force and Observer Sinai, vakatolu, kei na UNMISET, United Nations Mission in East Timor, vakadua. Oqori, vakacaca ga na kequ itukutuku lekaleka ni bula vakamataivalu. Ia, na gauna ni tekivu cakacaka kina na Rurabici, e so beka na yaca ni turaga ni valu ni se nanuma tiko ka ra veiliutaki tu ena gauna ya? Oya se gauna ni colony, era se veiliutaki tu na turaga ni New Zealand. Commander Fiji Military Forces, Colonel John Morris, Chief of Staff, Colonel A.J. Aitken, ka qai mai taura toka na itutu ka tarava ko Major Bill Masi na turaga ni Kadavu. Ena matabani ko Captain Kini Viliame Cava, Director of Music, ka kena Drum Major o Ratu Epeli Rayawa Ravovo, e rau turaga ruarua ni Noco. Toka dina na sere ya, na Kalokalo Serau, mai na QEB Serenaders, ena veiliutaki maqosa nei Captain Luke Tamani. Ia, tomani tu ga na daru veitalanoa, Rurabici, ni rawa ni vakamacalataka mada na cava soti na itavi se cakacaka ni dau qarava ena tabana ni bani ni mataivalu. Vinaka, na itavi ni matabani se lewe ni matabani, sa i koya ni keimami sotia, kena ibalebale ni na liu tiko na tauridakai ka qai muri na iyaragi vakatagi. E rua na role ni matabani. Matai, e number one platoon ni Rifle A Company. Karua, o koya na nona itavi ena gauna ni valu na rescue party se stretcher bearers ena loma ni rara ni valu. Ena gauna ni sautu se na gauna oqo, keimami dau vakatagi ena gauna ni parade vakamataivalu, kei na vakatagi kei na veivakamarautaki ena veiyasai Viti cava ga keimami gadrevi mai kina. Ena gauna oqo, me vaka ni sa vakalevutaki na mataivalu, e sa lutu mai ena lewe ni Rifle Company ka sa mai dua ga na kena tabana ka vakarurugi ena headquarter RFMF. Ia, e se infantryman tiko ga. Gauna ni TOD ki na Middle East, keimami taura ruarua na itavi vakasotia, infantryman kei na bandsman. Gauna ni parade, biu na dakai, tomiki na ivakatagi. Qimala ya, lesu tale ki na dreke dakai. Ni se bera ni lewena na UN Peacekeeping Forces na mataivalu ni Viti, keimami sa dau osooso sara vakalevu na matabani. Voleka ga ni veiyabaki me keimami tu wavoki ena veiyasai vuravura, ka vukea na kena vakaraitaki ki na veimatanitu tani ni vanua vinaka ni saravanua na noda vanua ko Viti. Oqo na promotional tours. E dau vakayagataka vakalevu na Fiji Visitors Bureau na matabani ruarua ni ovisa kei na mataivalu. E se qai vakaitavi ga vakarua ena Edinburgh Military Tattoo na matabani, oya ena 1965, au se qai Form 3. kei na kena ikarua na yabaki 1998, kau a gole kina. E vakairogorogo tale ga na tua oqoka ni a laki rawa mai kina kena gadrevi me sa mai recruit-taki tale ki na British Army na gone ni Viti. Vei keimami na lewe 61 na lewe ni matabani ka gole ena military tattoo oqo, e a veimama sara ga vei keimami. Lewe 30 ratou a rawata nodratou physical test mai kea, ka vaka tale ga kina na iyalayala ni yabaki ni bula ka gadrevi me rawa na curu ki na basic training ni British Army. Lesu ga mai na Sepiteba ni 1998, ratou vakasuka isulu ka gole ena vula ko Tiseba ni yabaki vata ga oya. 30 countries have been represented in the 49 years of the tattoo. From a group of rugged, mountainous, tropical islands, 1,100 miles north of New Zealand, just west of the International Date Line, and half a world away from Edinburgh, come these most welcome and happy guests in their own white sawtooth version of the kilt. The Republic of Fiji Military Forces Band. Warm applause for these visitors from the sun on a fine late summer evening with the sniff of autumn in the air, high above the lights of a city holding the world's greatest festival of the arts. Now, a traditional dance known as Meke. This is the Meke Iri, or fan dance, and celebrates victory in an epic battle between two legendary rooster-like gods. Battles were fought for a variety of causes, to win land, or power, or even the love of a beautiful girl. Major Luke Tamane joined the band in 1963 when he was 18. He was here as a cornet player when the Fijians first appeared in the tattoo in 1965. Now he conducts the song most loved by all Fijians. Two words that mean a greeting, a farewell, joy, sorrow, friendship, or just affectionate good wishes. Isa Lei. The Republic of Fiji Military Forces Band and Meke dancers bringing music from the far islands of the South Pacific. Oqori e dua na cola isausau ka ra sega ni kila e vuqa vei ira na luveda kei na makubuda era sa gole tiko qoka me ra lai lewena na British Army. Me vaka ko ni kila, ni imatai ni qaiqai ki na British Army oya ena yabaki 1965. Ni qima vinaka e 33 na yabaki, sa qai tadola tale ena vuku ga ni rogorogo ni mataibani ni mataivalu ni Viti ena Edinburgh Military Tattoo ni yabaki 1998. Na musical instrument ko sa digitaki mo vulica e ka mate, e gadrevi kina na nomu vosota, bolebole kei na tudei mo rawa ni yavalata kina na nomu ivakatagi, ka me rawa ni solia mai na irogorogo totoka ni domo ni sere. Vakacaca, ena loma ni 5 na yabaki sa rawa ni ko vakatagi, ia ena taura vinaka e 10 na yabaki se sivia mo qai rawa ni vakadeitaka ni ko sa bau kila toka na vakatagi. Ko na vulica tiko ga e levu na veika vovou ni vakatagi e veisiga, kei na duidui ni sere se music e dau soli mai me vulici. Levu na sere e vereverea sara na wilika. Me vaka ga na nona ivakasala o late Captain Kiniviliame Cava ena gauna keitou sa laki interview kina. Keitou lewe tolu na gone se qai biu vuli mai. Rua na gone ni Lau, kei koya na gone ni Rewa e vosa toka yani qoka. Marika Sovea Kolinisau, Namuka-Lau, kei Peni Mataiwai mai Daliconi, Lau. Matai ga ni nona taro o Captain Cava, dua sa bau cakacaka li? Kena isau, e sega saka, keitou se qai biu vuli ga mai. Sa qai kanaka mai vei keitou, dou raici au sara mai vakavinaka. E warai na biu vuli ena vuravura qoka. Ko na vuli, vuli, vuli tiko ga me yacova sara ni sa tava i dela seremu na ligamu ruarua. Sega ni guilecavi rawa na ivakasala oya me yacova mai nikua. De daumaka me dua mada na nomuni vakasala vei ira na luveda ka ra na via lewena tiko yani na mataivalu ni noda matanitu, ka vakabibi na tabana ni bani. Vinaka, Abariga. Ki vei kemuni na luveda, oqo sa gauna dredre sara, ka ni sa levu sara na veika ni veivakawelei era sa tayana voli qoka. Technology kei na kena idre. Au kerea mo ni yalomatua ka vaqara e dua na cakacaka mo na tudei kina, ni bera ni ko tauyavutaka e dua na nomu matavuvale. Ke ko via curu ki na matabani ni mataivalu, mo dau taleitaka na lagasere se qiriqiri. Sa dodonu mo sa kila tu na nomu taledi. Vulica ka taura matua. Ena laki tosoi cake sara ni ko sa na curu mai mo lewe ni matabani. Mo gone mamakutu ka taleitaka na vakaukauwa yago kei na yadra vamataka. Kena iqimaqimala, mo gone dau vakarorogo ka muria na vosa. Ke ko sa taukena tu na veika oqori, ena rawarawa sara na nomu curu mai. Maroroya vinaka na nomu CVs, ni na gadrevi sara vakalevu. Otioti beka ga ni taro oqo Roro Bici. Dua na sere oqo keimami sa dau rogoca wasoma, so na gauna keimami sega tu beka ni kila na kena ibalebale. Sa bau kerekere toka yani na Domo ni Kai Yanuyanu, e rawa beka ni vakamacalataka na ibalebale ni sere Sa na Qai Oti na iValu. Na sere oqori a vola ka vulica tale ga na kena ilagalaga na itubutubu turaga nei late Captain Luke Tamani, o turaga naita Sosiceni Tamani Kai Rukuruku i Ovalau. O late Captain Luke Tamani e a Director of Music tale ga ni RFMF Band, ka veikau ki na Edinburgh Military Tattoo ena yabaki 1998. Me baleta na sere, oqo italanoa ni rua na veitau, o tagane e sotia, ka rau sa veitatamusuki tu ni bera ni gole ki Solomone ena gauna ni valu ko Vu ni Turaga. Lesu mai me rau na qai mai vakamau. Ogaoga tiko mai na vanua ni veiraravui ko sotia, sa dua tale na meca sa ravuta tiko nona daulomani. Me vaka ni gasagasa nona vesu mona, ka sega ni dua e vakalatilati vua, sa vakavuleqa sara vei gone yalewa, ka ni sa galili tale tu ga ni sa laki dede ko nona kabani. Cakacaka lo o koya na meca i Viti, ka mai veicavutaki gone yalewa sara. Ia, e sotava tu na bula voravora ko Vu ni Turaga ena buca ni valu. Me vaka ni se dredre na veitaratara ena ivola ena gauna koya, ka dau taura e dua na gauna balavu, e a sega sara tu ga ni kila o Vu ni Turaga na veika e a sa yaco. Lesu mai ena marau ni oti na ivalu, kei na vakanuinui ni na mai kidavaki vei nona daulomani, qai mai sotava e dua na kidrowa kei na rarawa levu ena veika e sa yaco. Sa tasova koso na sucu. Ni ko ni vakamuria vinaka na qaqa ni sere, e vaka ga ni da sarava tu na veika dina e a yaco. Sa qai mai nona vosa lesu ga o Vu ni Turaga. Domona tu na overall kaki, ni oti na ivalu, ko biu laivi. Ko a tauri wale, mo isavasava ni kaki. Sa dri yani. Totoka vakaoti, ka da vakavinavinakataka tiko vakalevu na nomuni mai veibulugoci tiko vei keda ena vatavata ni veiqaravi oqo, Roro Bici Logavatu Vuikadavu, ena vuku ni talanoa ni nomuni gauna kei na veivakasala eso ni sa mai wasea tiko vei ira na luveda era na vakarorogo tiko mai ena porokaramu oqo na Pama na Viti, ena kena mai rogoci tiko na Domo ni Kai Yanuyanu. Ia, sa vagolei tale tu ga na veisureti vei kemuni na turaga, na marama, kei kemuni na luveda, e tiko vei kemuni eso na nomuni talanoa makawa ni na gadreva me wasea, me vaka ga na kena da sa qai mai rogoca oqo. Sa kerei ni qai veitaratara tu ga mai ena email address na Talanoa Pacific, oya na talanoapacific@gmail.com. Ke sega ni vakauta ga mai dua na itukutuku ena Messenger ena noqu ivolamata, ena Kelepi Abariga, ka me rawa ni mai rogoci tale ga na nomuni talanoa me ibalolo tu ni vakanananu ni noda vanua lomani o Viti. Me yacova na noda gauna ka tarava, sa qai oti tu na ivalu. QEB Serenaders. Sa na qai oti na ivalu, yanimu na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadimuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai noqu wale yadimuna na yacamu. Isa lei, oi lei, oi lei, oi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko biu laivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa more, isa sa more lei monei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce.